Мухтавлӑ ентешсене сӑнран палламалла, вӗсем республика аталанӑвне мӗнле тӳпе хывнине асра тытмалла. Шупашкарти 47-мӗш шкулта аслӑ класра вӗренекенсем ҫак шухӑша пурнӑҫа кӗртес тенӗ. Вӗренӳ учрежденийӗнчи пӗр стена энциклопеди евӗрех халӗ. Унта сахал мар тӗлӗнмелле истори пуҫтарӑннӑ. Чӑваш Ен мӑнаҫлӑхӗ сӑнсенче рекреаципе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Мухтавлӑ ентешсене сума суса шкулта ҫулталӑк тӑршшӗпех тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртнӗ. Хальхинче те хӑнасене малтанах концерт залӗнче кӗтсе илчӗҫ ачасем. Пирӗн тӑрӑхран тухнӑ маттур чӑвашсем пирки мӗн пӗлнине каласа пачӗҫ. Константин Васильевич Иванов, чӑвашсен сумми ҫӑлтӑрӗ, Надежда Павлова, паллӑ балерина, Алексей Крылов, Караптова Ганя тата ыттисем те. Вӗсем халӑхӑн мухтавӗ те мӑнаҫӗ. Тӑван ҫӗр ӳстернӗ ывӑл-хӗр республикӑшӑн, ҫӗршывшӑн, тӗнчешӗн тунӑ ӗҫсене каласа та пӗтереймӗн. Вун-вун сумлӑ ентеше палӑртнӑ хушӑра шкул ятне чысне ҫӳле ҫӗкленӗ ҫынна та хисеп тунӑ. Надежда Павлова балеринӑпа Николай Лобачевский математик хушшинче 47-мӗш шкулӑн пӗрремӗш директорӗ Геннадий Кочетков. Вӑл пӗлӳ ҫуртне тунӑ ҫӗре те хутшӑннӑ, кайран кунти вӗренӳ ӗҫне вун-вун ҫул ертсе пынӑ. Хӑйне евӗрлӗ экспозицие уҫма килнисем вӗренекенсене тӑван шкулӗшӗн чылай тӑрӑшнӑ ертӳҫе хисепленӗшӗн ырларӗҫ. Стенасене чӑн-чӑн энциклопедие ҫавӑрасси пуҫаруллӑ ҫамрӑксен шухӑшӗ пулнӑ. Вунпӗрмӗшсем макет ӳкернӗ, аслисем пулӑшнипе ӑна йӗркене кӗртсе ҫитернӗ. Кашни портрет айӗнче истори. Ӑна интернет уҫлӑхӗнчен ҫырса илмен, кӗнекесенче шыраса тӗпченӗ. Ҫак ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ конкурссем, нумай ӑмӑртусем иртрӗҫ. Эпир те шкул ачисемпе ҫак конкурссене хутшӑнма тӑрӑшрӑмӑр. Пирӗн чи асра юлнӑ конкурссенчен пӗри ӗнтӗ вӑл «Школа моей мечты» тетпӗр вырӑсла «Манӑн ӗмӗтри шкул» ятлӑ. Ҫак конкурсра пирӗн ачасем ҫӗнтерсе грант илме пултарчӗҫ. Ҫак грантпа усӑ курса ачасем хӑйсем тӗллӗн проект туса йӗркелерӗҫ. Проекта «Пӗл тата асту» ятлӑ пачӗҫ. Чӑваш Ен мӑнаҫлӑхӗ сӑнсенче рекреаци «Манӑн ӗмӗтри шкул» проектӑн малалли утӑмӗ. Темиҫе ҫул каялла аслӑ классенче вӗренекенсем хӑйсем тӗллӗн фото ӳкерӗнмелли лаптӑк тата буккроссинг йӗркеленӗ. Ачасен пуҫарӑвне хула администрацийӗ асӑрхаса укҫан хавхалантарнӑ. Унпа мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тума май килнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.